magia. ¿Dónde sacan, no sé, las cosas los magos? ¿En el sombrero? Sí, también en la varita. Claro, la varita mágica hace magia. Dice plim, plam, plum, y aparezca ¿quién? Un pájaro. Un pájaro. Un conejo. Un conejo. Vamos a ver quién puede aparecer. Hay que hacer silencio. Silencio. Vamos a hacer los pases mágicos para que la maga Rosalía aparezca algo en su sombrero. Y pachachín, pachachán, plim, plum, aquí aparecerá pum, pum, pum. A ver si aparece algo. ¿Te dice que sí? ¡Que aparezca! ¡Ay, Dios mío! ¡Es muy profundo! ¡Ay, por favor! ¡Shum! ¡Ay! ¡Una flor! ¡Aplausos! ¡Aplausos! ¡Muy bien! Apareció una flor. Ven. Silencio. Esperen, esperen. Bueno, escuchen. La maga Rosalía, la señora Rosalía, hoy les presenta, escuchen bien. ¡Abra palabra! ¡Sonidos de letras! ¡Abra palabra! ¡Abra palabra! Sonidos de letras que aquí se presentan. Dice el abecedario. Aquí se presenta. ¡Aplausos! Esperen. ¿Ustedes lo conocen? A ver, vamos a ver si es verdad. Desde ahí. A ver. Pero no se dice B. ¿Saben cómo se dice? No, B. Mire. Escuchen, pero no se hace. Así es el sonido. ¿Y esta? Miren. A ver. ¿Y esta? Escuchen el sonido. No se dice F. Es. ¿Y esta? No.
siguiente. A ver acá. Es muy parecida a la. Pero. Acá. ¿Y esta? ¿Y esta? Pero ¿cómo se dice? Miren. Así se. Miren esta. Pero no es la M, es la Y esta miren. ¡Ahí está! Otra vez. ¡Eso! ¿Y esta? Como esta. Pero, miren. De paro. ¿Se acuerdan? Doble P, esta es más difícil. Porque es una letra que su pronunciación es con U. Acá es la X. Es difícil esta. Sí, pero llega al final. ¿Y esta? ¿Y acá? Pero, claro. Pero ¿saben cómo? Pero suena así, miren. ¿Y esta? Miren cómo toda la lengua. ¿Vieron? ¿Vieron que no es tan fácil? Ahí se está, mi amor. Espera un ratito. Bueno, escuchen. Ahora yo les voy a hacer un desafío. Ustedes en Abra Palabra, sonidos de letra. Pero este es Abra Palabra, sonidos de letra, el abecedario. Aquí se presenta. Yo les voy a dar una hoja y ustedes van a tener, escuchen bien, Flor, Mía, escuchen. Van a tener, yo les voy a decir, por ejemplo, a ver, Luciana, por ejemplo, Luciana, me va a hacer un dibujo, o si se anima a escribir, un objeto o una palabra que empiece con A, por ejemplo, o con una palabra que empieza con ¿me entienden? Yo así le voy a decir, ¿sí? Así que tienen que estar atentos. Esperen que les entrego la silencio, que viene con Lorenzo, que sí, que no. A ver cuántos objetos, cuántas palabras. El que se anima y puede va a escribir palabras. Y el que no va a dibujarlas. Pero tienen que estar atentos porque yo voy a ir diciendo los nombres de quién hace tales palabras. Espera. Quédate ahí sentadito. No, yo te voy a decir qué vas a hacer. No, así no, chiquis. A ver. Agarren ya una fibra y estén preparados. Porque ya el abra palabra ya empieza. El juego de las palabras. Los sonidos. Yo no sé.
voy para allá. Espera, voy para allá. Niño, A ver. pero no sé, Kirby. Mira, pero o si no, es, por ejemplo, ¿vos qué hiciste, Dante? ¿O qué estás haciendo? Este color morado. Miren, Dante está haciendo. No hagan. ¿Qué dice ahí? Garra. ¡Garra! ¡Muy bien! ¿Me entienden? O escriben o hacen el dibujo, ¿sí? A ver, ahora le toca a, escuchen, preparado, a Ori, a Luciana, a Jero y a Benja, una palabra con a ver. Una palabra o dibujo, ¿eh? Espera. Ahí ya está. Muy bien, Lu. Ahí ya hizo. ¿Ya hiciste la palabra? Yo no te dije nada mía todavía, ¿eh? No les dije a ustedes. Ninguna palabra que dibujen ni nada. No sé por qué están dibujando. Esperen que les digo. No, escuchen sus nombres. Yo voy diciendo por nombre, mi amor. ¿Alguien más ya terminó? Ori, avísame cuando termine. Ahora, a ver, ¿qué hiciste con M? ¿M? M. La M, bueno. La M como mi dibujito Mayo. Bueno, escriban o dibujen. Ahí va. Ahora, empieza Euge, Nemía, Eliel, Martu y Flor. Palabra que empieza. O dibujan, o escriben la palabra dibujar con. ¿Y qué hay con? Papá. Un papá, ¿un qué? Panamá es un país que se llama Panamá. Panamá, bueno. Panamá. Bueno, a ver, y. Dale, Nemías. ¿Qué más empieza con pup? Creo que hace un señor, no sé. ¿Qué empieza con pup? No sé. ¿No saben? Yo no sé. Yo estoy haciendo un papá. Un papá, una pelota, un palo, un perro. Yo vi un Tony. A ver. No, yo no te dije a vos todavía, mi amor. A ver, ahora Nathan, Dante, Gael, Natsumi y Mauro de nuevo y Mía. Una palabra que empiece o un objeto que empiece con la Yo dije la ¿Qué puede ser? Taza. ¿Qué más? Tetera. Muy bien. No, perro la pup. No la tut. A ver, Nathan, dibuja algo que empiece con la ¿Con qué escribimos en el pizarrón? ¡Ay! ¿Y con qué empieza tiza? ¿Con qué? La T. Entonces dibujo una tiza. Ahí ya tengo un objeto. La pelota era la P. La P. Muy bien. A ver. Espera, escucha tu nombre primero. ¿Vos terminaste? Bueno. Ah, muy bien. Ahora, otro desafío para todos. Palabras que empiecen con la... Voy a usar este. Es re fácil. ¿Qué dibujo con A? Abeja. Y bueno, dibujen. Árbol, abeja. ¿Qué más? Ah. ¿Vos ya dibujaste? Sí. Dale.
Ah, ahí está. Ya voy, mi amor. Esa es una casa rodante. No sé qué es eso. Una casa rodante. La casa de rodante. La Z. Pero vi un Tony. Toma. A ver acá. Muy bien. Trata de dibujar todo acá para que se vea, mi amor. ¿Sabes? Ahí trata de dibujar porque si no, no se va a ver del otro lado. ¿Una casa? Una caja. Una caja, pero es con A. Empieza con A. ¿Y Euge qué puede escribir? ¿Qué puedes dibujar con A? ¿Qué objetos hay con A? Auto. Abeja. Avión. ¿Qué más? Hay que pensar, ¿Ya está? Bueno, otro desafío. A ver, alguna palabra. A ver, todos dibujen un objeto que empiece con. Esperen. No, esperen. Con la. Todos dibujen algo que empiece con la. ¿Qué puede ser? León. ¿Qué más? No sé qué. ¿Qué más empieza con Amor, dice. No, amor es con A. Le puse la. Sí, pero ahora es con ¿Qué otro objeto con No, Daniel es con dedo. ¿Verdad? ¿Ahora puedo jugar? Espera un ratito, Eliel. Eliel, espérame un ratito. No, allá la hoja. A ver. ¿Alguien más? ¿Qué hay? Lana, león, muy bien. ¿Qué más hay? Luna. Una luna dibujo, Euge, que vos no hiciste nada. ¿Qué puede ser con L? Ya está dibujando una luna. Y agarra otro, mi amor. Muy bien acá, Mauro, ¿ves? Muy bien, allá también. Acá también, sí, no, ojito porque si no, nos estamos portando mal. Bueno, a ver. Y para terminar. No, tiene que esperar un ratito. Un ratito más que la maga ya termina la clase de labra palabras. El labra palabras ya está por terminar. Ya estoy haciendo todo el abecedario. No me lo puedo creer. Letras. En el abecedario hay que presentar. Estoy haciendo todo el abecedario. Bueno. Espérame un ratito. Ahí está tu nombre. Uy, no. Sí. Te tapo porque está la filmadora. No tienen que venir aquí. Esperen un ratito. Espera ahí un ratito, Gael. Sí, Gael. Mira, Gael. A ver. Gael. Vaya en su hoja, tenemos sus cosas. Te doy ahí. Dibujar una pelota, una luna, no quedaste ahí sobre, ¿verdad? Yo sé. Verás que doy tu nombre, yo ya sé que voy a saber tu nombre, pero no doy a todos los nombres. Esperen un ratito, ya le voy a explicar qué vamos a hacer con el nombre. Cha, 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 cha.
pero tengan ahí porque ya van a ver lo que vamos a hacer. Ahí. Bueno, ahora, escuchen bien. Tienen que escribir su nombre en las hojas ya. 1, 2 y 3. Bueno, espera. Ahí agarra. Sí. Pero mamá y papá no teníamos que escribir. Bueno, espera un ratito, espera. Ahora, escuchen bien. Escriban su nombre en la hoja. Bueno, ya sé. Bueno, ahora, presentaos la palabra. A, B, C, E, I, O, ahora, cada uno va a pasar a poner en los bolsillos de las letras su nombre. Yo le voy a ir llamando y van a ir poniendo. No, venga a escuchar. Agarren sus nombres en la manito. ¿Ya escribieron en la hoja? A ver, pasamos Eliel primero. ¿A dónde va tu nombre, Eliel? ¿En qué bolsillo de todas estas letras que yo les presenté del abecedario va tu nombre? ¿A dónde va tu nombre? Esperen que Eliel solo se tiene que dar cuenta. ¿Cómo empieza tu nombre? ¿Con qué letra? Fíjate, ¿con cuál de estas empieza? Shh. Mira tu cartoncito y ¿con cuál empieza? Y bueno, ponela ahí adentro entonces. Acá, mira. Ahí arriba. Muy bien. Eliel. Vaya a sentarse. Ahora venga, Benja. Benja. Sí, deja ahí tú. Esperamos un ratito que pasen todos. Benja, ya va. ¿A dónde va? ¿En qué sobrecito va tu nombre? ¿En qué bolsillo? A sentarse, Eliel, allá. ¿En qué bolsillito va de todas estas letras tu nombre? Tu nombre, mira. Tu nombre, Benja. Tu nombre, ¿dónde va? Muy bien, la B de ahí. Muy bien, vaya a sentarse, acá está. Muy bien, pase. Venga, Gael. Gael. ¿Dónde va tu letra? Tu nombre, digo. En la... Muy bien. Muy bien. Escribí tu nombre, mi amor, en la hoja. Vení, Lu. Luciana, ¿dónde va tu nombre? Ahí, muy bien. ¿Quién más terminó? Dante. ¿Ya va? Dale, Dante. ¿Dónde va tu nombre? Pongan el bolsillito. No, arriba está el bolsillito. Acá, no, acá, mira. Ahí. Muy bien. Bueno. Martu, ¿dónde va tu nombre? Venga, rápido. ¿Dónde va el nombre Martu? Ahí, muy bien. Venga, ¿quién más? Vení, Ori. Ori, con su nombre. ¿A dónde irá? Vamos, Ori. ¿En qué bolsillito va tu nombre, Ori? No. ¿Con qué empieza? ¿Con cuál letra empieza tu nombre, Ori? ¿Cuál es la primer letra de tu nombre? Ori. Ahí. Muy bien. Acá. Yo también. Ay, cuidado que se está... A ver, Jero, ¿dónde va? Ahí, muy bien. ¿Acá? Muy bien. No se mira las otras. Bueno, vení, Nathan. ¿A dónde va tu nombre? Ahí, muy bien.
A ver, Nehemías, venga, a ver dónde va su nombre. Dale, Nehemías, ¿dónde va tu nombre? Y bueno, ponele ahí. ¿Sí? Acá, ahí. Muy bien, ahí adentro. Muy bien. Vení, Mauro. Vamos, Mauro. ¿Dónde va su nombre? Muy bien, excelente. ¿Quién más terminó? Mía. A ver, venga, Mía. ¿Dónde va su nombre? Viene, Mía. A buscar. A ver. Ahí. Acá adentro. Muy bien. ¿Quién más terminó? Flor, ¿terminaste? ¿No? ¿Pero terminaste? ¿Te escribiste en la hoja tu nombre? ¿Escribiste? Y bueno, venía a poner acá. No, todos tenemos que pasar, Flor. Hay que ubicar. Pero no, allá. No me está haciendo caso. Qué bárbaro. No, ahora ya agarro. Pero a ver, ¿dónde va? ¿En qué bolsillo? Fíjate con qué empieza tu nombre. ¿Con qué empieza? ¿Con qué letra empieza? Esta, buscala esta. ¿Dónde está esa? Y bueno, acá adentro va la F. Acá, mira, ahí ponele. Muy bien. Muy bien. A sentarse. ¿Quién más falta poner el nombre? Euge. Vení a poner tu nombre, Euge, y después seguí. Bien. Vení, Euge. Poné tu nombre nomás y después seguí, mi vida. Natsumi también, vení a ponerle el nombre y después seguí. ¿Y para jugar? Por eso. A ver, Natsumi. ¿Cuál es tu primera letra de ahí? Busco. ¿Dónde está? Ah, ahí. No, acá adentro. Ahí arriba, mira. Ahí, este es el bolsillito. Ahí está, muy bien. Euge, vení, mi amor, porque tengo que terminar de filmar, mi cielo. Trae tu nombrecito. Y después seguí. Ahí está. Porque vos sabés escribir tu nombre. Así. ¿A dónde va? No, fíjate con qué empieza tu nombre. Ah, ahí está. Euge, muy bien. Muy bien, terminamos la clase. Ahora sí podemos ir a jugar.